Tulaia nupa insel inhalna hai hi a san ei zuk indawn le, zu dawn le. Ka pasal zu dawn a, ka pasalin zu dawn a buoina siem, ka hnam a nih, ka hawk a nih, ti vawng. Hawk naw ro, hawk ṭhak naw ro. Hawk ṭhak naw ro a san chu iem. A zu dawn hlak in hriet in inngaizawng lai. Ieng ang mi am a nih ti in hriet sa in nei ni kha. Zu dawn mi i dit naw chun lo nei naw la, i nei naw naw. In hriet ker kur, zu dawn hlak ti in hriet. In innei a hnunga in so in so a iem a ṭangkai. Ei dit naw le nei lo el ding an nawm. Zu du taluo chu e ka pasal chu chu. Nangni kha ni kha thaw suol. Hrietna sa thawtu chu suol an ti ang deu kha ni el. Zu dawn i hriet hlak a i dit naw chu nei naw la. Buoina a bo ni el. I hriet sa i nei ni chun ka pasal a zu dawn khawm ti naw la. I hriet sa i nei ni le i pasal kha awimaw naw rawh. Zu dawn i dit naw khawm chun a bula kha nei lo el ding. Ei hriet sa thil ei thaw hnunga eini nak nakin ei complain a iem a ṭangkai. I dit a i nei ni chun chu a zu dawn a, a zu dawn khawm i hriet a i nei chun nei rawh, to ṭawkin ku ngawi ngawi el rawh. Inselpui hal thaw ngai naw ro.